Khajani bayarok, phari chwng tini kubui Kaitorno bahai khe naituknai o kokno twiwi uansuk laianw. Swngchar ha gwnangwi tini o kwbangma bororokno kubui Kaitorno naituklai, lenglaiwi poja hiliklai tonglaio. Boro thangkhe o kubui Kaitorno mannai. Boro ba himkhe, boro ba naituk khe o kubui Kaitorno mannai bujiwi pal manlaiya. Aboni bagwino to janija bujitwi uansuktwi khe o kubui Kaitorno naituknani bagwi chaitoklai tonglaio. Baksa khe ba uansugo dormo khlaiwi a kubui Kaitorno mannai hinwi. Dormoni kok uansugwi kerong rakhugwi sak sakno dera rwui buinobo dera rwui baksa khe ba kubui Kaitorno manano hinwi uansugo. Baksa khe ba uansugo mal matarokni bisingtwi khe a kubui Kaitorno naitugwi manano hinwi. Baksa khe ba uansugo bororokni uklogo thangkhe a kubui Kaitorno mannai hinwi. Baksa khe ba uansugo swngchar nukhung bororokno yakarwi saichung bolongo tongwi kha hwnkhe kubui Kaitorno mannai hinwi. Baksa khe ba uansugo hapung hathai par wngwi kaisa siring siring jagao thangkha hinkhe se kubui Kaitorno manano hinwi. Kwrwng kwrwng jagao thangwi a kubui Kaitorno naituklai bororok lenglaiwi tonglaio. Baksa khe ba uansugo samung kaham khlaimani bisingtwi bororokno chubamani bisingtwi khe kubui Kaitorno naitugwi manano hinwi. Baksa khe ba uansugo sak sak sima bai, bujima bai, giyan gwnang wngma bai o kubui Kaitorno naitugwi manano hinwi uansugo. Khajani bayarok, nwng Kaitorno naitugwi de manno? O Kaitor boro tong, nwng sai de man? Kebo phano sai manya, kebo phano Kaitorno naitugwi tikhlai se manya. Kaitor se chwngno naitugo, Kaitor se chwngno tikhlainai, bo se chwngno naitugo. Phaidi chwng tini kwplai wngjak langmani puisa kokno uansuk laianw. Kubuino khoroksa phano kubui Kaitorno sai manyaui kwplai wngjak langmao le himwi se manya. Puila chwng sai mana nango, sak baithang bahai khe kubui Kaitorno uansugwi sai mannai. Aro muitu manarwknai Kaitor wngkha uanama singcha, kwmama singcha tei paiphlaiya Kaitor. Bono chwng yago mochomwi bujiui paise manglak. Phiya boni khairokmani jarwi bo chwngno bono sinithung hwnwi rimano se chwng ma bujinai. O hayung nokhayungo, chuknohao tei ha tolao khoroksa se kubui Kaitor tongo. A kubui Kaitorno sai manmanino wngkha jotoni slai kotor hamari nini langmao tubui phaimani. Phiya ba jotoni slai swraimung kotor hinkhe kubui Kaitorno siniui manyani. Khajani bayarok, phari khe chwng kubui Kaitorno sininani swkang Kaitor kwrwi langma bahai abono twi se chwng swkang uansuk laigraono. Kubui Kaitorno karwi chini o langma bothaio thangwi tong chwng kuthuk khe uansukya hinkhe le chini thani jora tong glak. Buphuru jani o swngcharno yakarwi kubui Kaitor bai hakchal mangwi thanglangno ter mari glak. Tinino jora, tabukno jora uansuknani nwng je lamao himwi tong, abo kubui Kaitoro de himwi tong? Number 1, kubui Kaitor kwrwi langma le Kaitorni mokolo kwthwi se. Epis 2 ni 1 ni simi 3 o swijak tongo. Kok khnaya wngma bai, phiya sumsok khlaima bai, norok agi Kaitorni mokolo kwthwi se. Kaitor kwrwi langma le kwthwi se hinwi sao. Abo belai kheno kirima singcha tei uanama singcha bo. Kwthwi le mol brum brum horni kundrono klainai. Tamni hinba bo kwthwi. Bo manakmao himwi tongo, sai manya buphuru jani usta khuwi klaino tei mol brum brum horni kundro klaino. Borok kwthwi himale sumsok khlaima bagwi a borokni phola kwthwi hinwi sao. Kaitor kwrwi langma le a borok kok khanaya, sumsogo mang boni langma himwi tongo tei bo sumsogo kwthwi hinwi sao. Tei tamo himale aphuru norok o swngcharni lama hamyao mang himlaijak. Kubui Kaitor kwrwi langma le lama hamyao himma hai se. Tabuk Kaitorni kok khnaya bororokno kok khna rinai nokhani matairokni a bokhorokni kok se norok agi khnalaio. Soino chwngbo bebakno a bororok haino. Chwng haino muchungtwi tonglaikha. Sak jehai muchung, jehai tongna muchung, jehai chana muchung, jehai naharna muchung, omo hai kheno tongwi phaikha. Tamni hinba sumsogo thwijakni bagwi, sumsogo kwthwini bagwi. Swngcharni joto borok Kaitor bai jolijagwi yagul sujakma hai, chwngbo jolijagwi yagul sujakna nangnai. Kaitor kwrwi langma le Kaitorni jolimungo se klai tongo hwnwi sao. Tamni hinba sumsogono a langma himwi tongmani bagwi. Bisi se kirima singcha Kaitor kwrwi langma. Aboni bagwino bororok rangno Kaitor snamo, bororokno Kaitor snamo, nokhano tei hano Kaitor snamo, tei abono kwbangma khe snamo. Sak tongthoktwi tongo, jehai muchung ahaino khlaio. Sumsokni lama himphano saimanyani bagwi kubuiono tongo hwnwi uansugo. Aile kubui Kaitorno manya khe kubuio kebo phano himwi se manya. Sumsogo himnai le bo sumsokni seleng se, sumsok khlai khe bo ma thwinai hinwi sao. Abono wngkha tei waisa thwimung, mol brum brum horni kundolo thwimung. Number 2, kubui Kaitor kwrwi langma le mathangjakmani kwrwi hinwi sao. Chwng jeswk phano khachik di, jeswk phano samung kaham khlai di, jeswk phano degree orjon khlai di, jeswk phano degree nadi, mwthangjagwi kebo phano manglak hinwi sao. Tamni hinba kubui Kaitorno karwi mwthangnai kebo phano se kwrwi. Epis 2 ni 8 ni simi 10 o khuk tangano. Tamni hinkhe Kaitor khairokma bai se norok poito khlaima bisingtwi mwthangjago. Omo norok samung khlaima bai ya, Kaitor rima bai se. Omo norok samung khlaima bai wngya ba oro kok kotor sanani kusubo kwrwi. Tini o swngchar ha gwnangwi kubui Kaitor kwrwi langma le kok kotor sai tongo, kung chugui tongo. Ani phan bai, ani muchungma bai, ang himwi, ang khachigwi, ang mwthangjagwi mano hwnwi. Kwbangma kerong rakhokma bai, kwbangma samung khlaima bai mwthangjagwi mano hwnwi uansuk laio. Kwbangma mal mata barokma bai mwthangjagwi mano hwnwi kwbangma borokno uansugo, mukti mano, moks mano hwnwi uansugo. Phiya ba o elembago srai srai khe sao, tamni hinkhe Kaitor khairokma bai se norok poito khlaima bisingtwi mwthangjago. Chwng chukya tongmani, sumsogo thwijak kwthwi tongmani, a kwthwi tei kubui Kaitorno naitugwi se manya, kubui Kaitorno siniwi se manya tongmani lama se korojak tongmani. Chwng chini joggota onusare chwng morgeo no klaithai tongmani. Hai phano Kaitorni khairokma nini ani sakao phaima bai, abono poito khlaima bai chwng mwthangjago hwnwi sao. A Kaitorni khairokma ekmatro kubui Kaitor simi se rwi mano tei kebo phano ya. Aboni bagwi kubui Kaitor kwrwi langma le kwthwi se, mwthangjakmung kwrwi se, mukti kwrwi langma se. Kubui Kaitor kwrwi langma mwthangjakmung kwrwi hinkhe bo kwthwini lamao se himwi tongo. Elembago swijak tongo Rom 7 ni 15, 17 tei 18. Ang khlaimano ang saui manya, tamni hinkhe khlaina muchungmano ang khlaiya. Phiyaba ang selengmano se ang khlaio. Kubui Kaitoro kwrwi langma le je jaga thangna muchungya arono thango, thamchi kaya hinkhe khlaijagwi paio, ningya hinkhe ningjagwi paio, uansukjakya hinkhe uansukjagwi paio, khlaiya hinkhe khlaijagwi paio. Je thaio thangna muchungya arono thango, arono klai tongo, tamni hinba sumsogo klaijakni bagwi sumsokni seleng khatijagwi tongo. Hakhe a samung khlainaino soino abo ang ya, ani bisingo tongnai sumsok se abo khlaio. Ang saui mano ani bisingo kaham kwrwi, kok khe omo hai, ang borok jaba ani bisingo kaham kwrwi, tamni hinkhe samung kaham khlaima muchung phano ang khlai manya. Borokni bisingo kaham se kwrwi hinwi sao, samung kaham khlainani mungsa phano se chukya hinwi sao, tamni hinba chini bisingo a sumsok, chini sumsogo mang khiklai toni hinwi sao, tamni hinba aboni bagwi chwng sumsogo kwthwi, sumsogo klaijak tongmani, lama korojak tongmani, sumsokni lamao himnairok kwthwini lamaono himwi tongo. Aboni bagwino to oro sao, ang sai mano ani bisingo kaham kwrwi. Chini bisingo kaham kwrwi, kok khe omo hai, ang borok jaba. Ani bisingo kaham kwrwi, tamni hinkhe samung kaham khlaina muchung phano ang khlai manya. Tamo khe norok sakni muchungtwi tongya, pholani muchungtwi se tongo. Tongmungno Kaitorni phola norokni bisingo tongkhe, o kok soi se Khristoni phola manya borok, bo le bini borok ya. Je kubui Kaitoro kwrwi langma le bo kwthwini lamao se himwi tongo, boni aro Kaitorni phola bo kwrwi tei bo Kaitorni borok bo ya. Number 3, kubui Kaitor kwrwi langma le mungsa phano chukya, chuk sukya hinwi sao. Chini o langmao chwng kwbangma manwi manwi mano. Kwbangma borok bai chwng kwrwngwi tong mano, chini kwbangma power tongwi mano, chini kwbangma rang ri tongwi mano. Hai phano chini o langma le chukya, chuk sukya, kubui Kaitor kwrwi langma le. Bo swngcharni joto manwi manma yagulo bo mase mwthangjak liya hinkhe bo tamo manma kwlaikha hinwi sao. Phwrwngnaini 1 ni 2 ni simi 3 no khuk tang khe chwng srai srai wngo. Chukya, chuk sukya hinwi phwrwngnaisa sao. Chukya, chuk sukya, bebakno chukya, katswi chukya. O nokha tolao borok asi kolomtwi khiklai samung tangwi tamo man, mungsa phano manya hinwi sao. Kwbangma borokno Kaitorno karwi himnani hinwi uansugo. Kaitorno karwi khachigwi manano, bebakno manano, o swngcharno joi khlai manano hinwi uansugo. Phiyaba Kaitorno kwrwi langma le chukya, chuk sukya se hinwi sao. Tamni hinba swngcharni joto manwi manma yagulo bo boni phola kwmai se thangkha hinkhe, bo mase mwthangjak liya hinkhe, bo mungsa phano manma se kwlai liya. Jeremia 2 ni 5 o omo hai khe sao, Subraiyung hai hwnwi sao, nini chuchusong ani thani tamno chaya nugwi ang bai chalwi thanglang tei chukyano riktharwi ba chukya ma khalang. Oro elembago srai srai khe sao, Kaitorno karwi langma le chusi chukya, chuk chukya hwnwi sao. Tei chwng chukya lamao no himwi tongo, chukya phasigo no chwng riktharwi bo tongo. Aboni bagwi Kaitor kwrwi langma le mungsa phano ya tei khatungmung kwrwi langma se. 1 Korin 15 ni 19 o sao, chwng Khristoni bagwi khatungmani abo swngcharo tongphuruni bagwi simi hinkhe, hakhe o swngcharni tei borokni slai chwng talika hamya kuk. Belai kheno srai srai. Khristono karwi langma le kubui Kaitorno kwrwi langma le khatungmung kwrwi hwnwi sao. Chini a khatungmung mol brum brumni bagwi chuknohao tongnani bagwi khatungmung se. Aboni bagwi a khatungmung kwrwi je borokni thani kubui Kaitor kwrwi. Number 4, kubui Kaitor kwrwi langma le tongthokmung kwrwi langma se. Phwrwngnaini 6 ni 6. Bo bisi nwira thangwi tonglang phano tongthogwi se ma tonglang ya. Borok jotono kwrwngsao no ma thang ya diba? Belai kheno srai srai. Kubui Kaitor kwrwi langma le borokni nukhungo khakchangma se tonglak. Jeswk phano rang puisa chakri khai tongthun, hai phano khakchangma se tonglak. A khakchangma ekmatro kubui Kaitor simi se ri mano. A kubui Kaitor kebo phano ya, abo wngkha Jisu Khristo. Number 5, kubui Kaitorno kwrwi langma le butua langma se hwnwi sao. Lobmung bijap 14 ni 1 o sao. Butuarok bwkha bising bising hai hwnwi sao, Kaitor kwse kwrwi, borok tomung hamya, borok selengma singsa samungrok tango, khoroksa phano samung kaham tangnai kwrwi. Butuarok se tei Kaitor kwrwi langmao himnani muchungjago. Borok selengma singsa tei samung hamyao no tongo, khoroksa phano samung kahamo tongnai kwrwi Kaitor kwrwi langmao. Kaitor kwrwi langma le tomung hamyao mang se klai tongo. Rom 1 ni 28 ni simi 32. Bororok Kaitorno gosina naiyani bagwi Kaitor borokno kha sitra wngna bagwi yakarwi rikha, hakhe borok tomung hamya tonglaio. Kubui Kaitorno karwi langma le bwkha sitra wngo tei tomung hamyao tongo hwnwi sao. Borok podre pod sitra bai samung hamya khlaiwi mang tongo. Borok khamai mang tongo, naisre mang tongo, borok musulai mang tongo, borok butharlai mang tongo, bulai mang tongo, bandilai mang tongo, pere tikhlai lai mang tongo, borok kok nangya salaio. Borok bobo bono hamya salaio, borok Kaitorno naislejago, borok lachirio. Kung chugo kok kotor sao, borok samung hamyani lama kwtal mang naituk lai tongo, borok buma buphani kok khnaya. Kubui Kaitoro kwrwi langmani obosta wngkha kirima singsa se, tomung hamyao klaijak langma se, tei tamo sa borok kha siya, kok rima twino kok narikya, buino maya bo chaya, khabo khairokya, omo hai khe tongnairok ma thwinai hwnwi Kaitor hinmano borok saui mano. Hai phano borok omono twi samungno khlai simi thakya, bui khlaimano bo borok chajago. Kubui Kaitoro kwrwi langma le tomung hamyao mang klai tongo, tei tomung hamya khlaina bagwi lama kwtal naitugo hwnwi sao. Tei aborokno Kaitor morkeo khiklai rinai hwnwi srai srai kheno saui tongo. Aboni bagwi chini langmao kubui Kaitor bisik se nang. Jud 1 ni 4. Kaitorno kiriya khoroknwi khoroktham borok chini bisingo tepsa khe happaikha. Borok sak tongthok twi tongwi manna twi khe chini Kaitor khairokmani kokno juda khe sao. Borok Jisu Khristono bo gosiya, bo simi se hoda bai Subrai. Borok majra berjakmani abo agi phuruno elembago sajak kha. Kaitor kwrwi langma le Kaitorno kiriya tei tomung sitrao no tongwi tongo hwnwi sao. Kaitor kwrwi langma le kirimung gwnang langma se, 2 Timothi 1 ni 7. Tamni hinba Kaitor chwngno rimani phola abo chwngno bwkha kusu khlaiya. Bini phola chwngno belai kheno phan se rio, hamjak rio, phiya sak soi man rio. Kaitorni phola se chwngno bwkha kusu khlaiya hwnwi sao. A Kaitorni phola buphuru phainai hinmale chwng jephuru kubui Kaitorno sinio. Phiyaba kubui Kaitorno siniya hwnkhe a Kaitorni phola bo nini ani aro kwrwi. Aboni bagwi chwng kiriui mang tongnai. Mwtai hamyano bo kiriui tongnai. Swngcharni kwbangma wana chintano twibo kiriui tongnai. Kubui Kaitoro kwrwi langma le bo bukcha se hwnwi sao. Philip 4 ni 7. Hakhe norok Khristo Jisu bai thansa wngma bisingtwi Kaitor kha kwchang rimani abo norokni khwpangno kaham narwknai. Bororok abono kolsa phano romwi manya. Khristo se Kaitor kubui-o phai se chwng chini a bwkhano chwngno Kaitor kupulung khlai rw-o, boni hamjakma bai, boni khairokma bai, boni Phola Kwthar bai. Phiya ba chwng kubui Kaitor-o kwrwi borok le bo bukcha se hwnwi sa-o, mungsa phano chukya hwnwi sa-o. Khajani bayarok, a kubui Kaitor tongo, a kubui Kaitor phang phang khe saui tongo, "Ang tongo, ang tongo," hwnwi. Rom 1:20. Kaitor mol brum brum kwplai wngwi tongo, phiya bo soino Kaitor. Ao, Kaitor bo mol brum brumno kwplai hwnwi sa-o, tei tamo bo soino kubui Kaitor. Bororok o swngchar snamjak phuruni simi abono saui mano. Kaitor tongo hwnwi bororokno saimanna bagwi Kaitor kwbangmano lama phunuk kha. Mokol bai nukya phano abono kaham khe saui man kha. O Kaitorno mokol baithang dak dak khe nukya phano o swngchar ha snamjakmani bisingtwi, o nokhayung hayung snamjakmani bisingtwi khoroksa snamnaisa tongo, khoroksa srishtikorta tongo, abono phano saimandwng hwnwi Kaitor o swngchar bai, o nokha bai, o chumui bai khe chwngno kok sai tongo. Aboni bagwino to oro sao, bororok o swngcharo snamjak phuruni simino abono saui mano, mokol bai nukya phano abono kaham khe saui mano. Kaitor aswk snammani manwirokno nugwi bororok abono saui mano. Aswk snamjak manwirokno nugwi phano, swngchar ha gwnangwi a manwirokno nugwi phano, nokhayung hayungno naharwi phano, athukirokno naharwi phano, uansuknani nango, snamnaisa phan gwnang khoroksa tongo chini uansukmani phataro. Kaitor aswk snammani manwirokno nugwi bororok abono saui mano, abo baino bororokni bukhuk twi kupulung. Paithago hwnkhe chwng Kaitorno siniya khuble, chwng Kaitorno nukya khuble hwnwi sanairokni bukhugo twi kupulung wngnai hwnwi sao. Tamni hinba bwskango kubui Kaitorno naituknani sujuk tongwibo chwng kubui Kaitorno naitukyaui sak sakni snamjak sakni muchungtwi tongnani bagwi chwng uansugo, arono chwng himo. Yango Lobmung 19:1 ni simi 2 o tamo sa? Nokharok Kaitorni chwngsachano saklaio, nokha bini yakni samungrokno phunugo. Belai kheno srai srai o nokha athukirok tal salrok Kaitor tongmani chwngsachano saklai tongo, boni yak bai snamjak samungno phunugwi tongo. Sal brum brum bo saklaio, sabo saklai o nokha chirikhogwi saklai tongo, hor brum brum bini samungno saklaio. Hor wngkha khe bo Kaitor tongo hwnwi, a je srishtikorta tongo hwnwi snamjak manwi se chwngno chirikhogwi sai tongo chini a khunju kwrwini bagwi. Kok kwrwi, kokthai kwrwi borokni khorang khnaya, hai phano borokni khorang ha gwnangwi sogwio, ha yaphang buchuk borokni kokrok sogwio, bo nokharogo salno tonkha. O salrokno naharwi phano kubui Kaitor tongo hwnwi uansuknani ringliya de chwngba? Chwng yang yang naituklaio, kubui Kaitor boro manno, boro manno hwnwi. Bolongrogo, hachwk phurrogo de mannai Kaitorno chwng, na twi bisingrogo Kaitorno chwng mannai? Kaitorno chwng manwi manya, Kaitorno chwng naitugwi bo tikhlai manya, Kaitor se chwngno mannai, Kaitor se chwngno naituknai. Aboni bagwi a kubui Kaitor sabo, a kubui Kaitor tamo, abono chwng saimanna se nango. Kwthar Elembakni Johon swimani 14 ni 6 o tamo sa, ari chwng nailaiano. Jisu bono hai hwnwi saka, "Angno lama, angno kubui, angno langma. Ani bisingtwi phaiya khe khoroksa phano Aphani aro phai manya." Belai kheno srai srai kebo phano omo hai dabi khlaiya, kebo phano khoroksa phano omo hai saibo manya, "Angno lama, angno kubui," hwnwi. Ao, Khristo Jisu simi se o lama, chwng je lamao thangwi mwthangjaknani bagwi khatungwi tongo, abo simi se lama tei abono kubui, abono kubui. Khristo Jisu simi se kubui. Swngchar ha gwnangwi chwng tini o je uansugwi tongmani, ukologo rikthai tongmani jotono tatal mang se hwnwi sao. Jisu simi se kubui Kaitor tei khoroksa phano kubui Kaitor kwrwi. Angno langma hwnwi sao, tei a kubui Kaitorno langma, bono sinimani bisingtwino langma mannai. Tei a langma manmani bisingtwi chwng Aphani aro thangwi mannai. Aphani aro thangnani bagwi kaisano lama rijak kha, abo wngkha Jisu Khristo. Chuknao thangnani bagwi kaisano lama rijak kha, kaisano kubui, kaisano langma, abo wngkha Jisu Khristo. Chwng tini o saimankha, kubui Kaitor tongo. A kubui Kaitor kebo ya, abo wngkha Jisu Khristo. A Jisu Khristono chwng bahai khe mannai? Boro thangwi naituknai? Bazarni photo rogo de, cross rogo de chwng thangwi naituknai? Ihi, ning je jaga tong, ning je thaio tong, a thaiono kubui Kaitor nono naitugwi thangnai. Tamo khlai thangnai, tamo khlai mannai himale Elembago sao, Johon 8:32. Norok kubuino saimannai, hakhe a kubuino norokno phiyoknai. Jephuru chwng kubuino saimanano, a kubui bo phiyoknai hwnwi sao. Borokni phiyoknai himale sumsokni phiyoknai. Borokni phiyoknai himale morkini yakni phiyoknai. Horni kundulni yakni phiyoknai, Soitanni yakni phiyoknai, tei mwnakjak lamao himwi tongmani yakni pohoro tubunai. Jisu borokno hai hwnwi saka, "Ang norokno soino kubui kok sao, sumsok khlainai borok bo sumsokni seleng se." Kubui Kaitoro kwrwi langmale sumsok khlai mang tong hwnwi sao, sumsok khlainai borok bo sumsokni seleng mang khatiui tongo. Bible-o srai srai sumsok khlai khe ma thwinai. Swngchar ha gwnangwi borok kebo phano kaham kwrwi, khoroksa phano kaham kwrwi. Aboni bagwi thwinani nangnai. Phiya ba Kaitor chwngno mwthangna bagwi a thwimung Jisu Khristo rujuwi nakha. Chini joto pap Jisu Khristo rujuwi nakha. Chini joto chaya chukyano Jisu Khristoni sakao ririjak kha. Chino Kaitor joliui tongmani boni sakao ririjak kha. Kaitor chino khibiui rina himani Jisu Khristoni sakao ririjak kha. Bo chini joto papno rujuwi Kalbari kruso thwikha tei phobjakha, saltamni salo thangwi bachakha. Tei a saltamni salo thangwi bachamani yagulo bo sai kwlangkha, "Ang tei waisa kiphilwi phainai, ano poito khlainairokno phaina phainai," hinwi. Aboni bagwino Jisu Khristo wngkha kubui Kaitor, bono karwi tei langma se kwrwi. Ang samano norok tamo wngwi romwi manya wng, kok khe hai se ang samano norok khnatokjakya. Tini o kok khnaui kwbangma borokno romwi manglak tei khabo khnatokjaglak. Kubui Kaitoro kwrwi langmale Soitanni uklogo se rwktharlai tonglaio hwnwi sao. O Soitan wngkha tatalni bothoma tei butharnai hwnwi sao. Bo lama kor rwnai se. Boni ukologo bororokno kwbangma twlangwi thangwi bo sumsogo khiklaiwi morkeo khiklainani lama se. Jisu Khristo wngkha kwthar Kaitor, boni aro sumsok tongo hwnwi kebo phano phunugwi manglak. Tamni hinba bo wngkha nirdos, bo wngkha kwthar Kaitor. O kwthar borokno chini papno rujuwi Kalbari kruso thwio. Tamni hinba bono wngkha chini mwthangnaisa. Bono wngkha bororokni yongwi chini thaio sumsokni majrano twi thwinaisa wngkha bono tei kebo phano ya. Phadi, a kubui Kaitorno manani bagwi tamo khlaina nang himale? 1 Thessaloniki 1ni 9ni simi 10o. Chwng norokni aro thangphuru norok chwngno bahai khe yachak soka. Phiya kubui kubui kwbwi kwthang Kaitorni seleng khati twtwi chuknohani phainai hinmani bini sajlano nasingwi tongna bagwi norok bahai khe takjak mwtairokno yakarwi Kaitorni thani phaikha. O kokno a bororok saui ma tongo, bini a sajla wngkha Jisu. Bo Kaitor bai kwthwini mwthangwi tisajak kha. Kaitor jolijagwi yagul suna hinmani yakni bo chwngno phiyok kha. Belai kheno srai srai chwng sumsokni ma kiphilnai. Chwng joto sumsok gwnang hwnwi Bible srai srai khe sao. A kokno chwng ma gosinai, chwng sumsok gwnang. Ang jeswk phano sijak nukjak wngwi tongdi, dormo khlai tongdi, ri kaham chumui tongdi. Ang joto jaga thangwi phaijak phano wngwi mano, ang mwtairok bai kok sao hin phano, montro manjak hin phano, sumsogo chwng klaijak se. Sumsok chini thwio tongo, aboni bagwi chini sobabo sumsok phaio. Chini tomung chamungo sumsok se, a sumsokno chwng saimana nangnai. Chwng joto sumsok gwnang hwnwi saimanna se nangnai. A sumsok tongmani bagwi chwng thwinani bo nangnai, abono saimana nangnai. A thwimung wngkha tei waisa thwimung, mol brum brum horni kundugo klaimani. Aroni yakni phiyoknai khoroksa se hinwi abono bo saimana nangnai, abo wngkha angno lama, angno kubui hinwi sanai Jisu Khristo. Bono karwi kebo phano a sumsokni yakni kiphilwi tubui manya. Bono karwi kebo phano agi o tongmani lamao, lamani kubui Kaitoro kwrwi lamani simi kubui Kaitoro phai sokphai manya. Aboni bagwi je jorao phano ning kubui Kaitorni thanio yasku sungwi nini sumsokrokno ning gosio khoma sano, aphuruno Kaitor nini papno khoma khlai rio. Tei Phola Kwthar bai khe nono twi dulo. Ning omo hai kheno poito ma khlainai, Jisu Khristo nini papni bagwi thwikha tei phobjak kha, salthamni salo bo thangwi bacha kha. Je bono poito khlainai, bo mwthangjaknai, bo mol brum brum horni kundulo tei klaina nangliya, bo mol brum brum chuknohao se tongwinai. Tei ibono bo saimano nangnai, bo tei waisa phaiphinai. Je poito khlainairokno phaina phainai, phiyaba je poito khlairokno hwnkhe mol brum brumni horni kundulo khiklaina bagwi buj thumnai. Ning kubui Kaitorno manna de muchung? Ning kubui Kaitor kwrwi langma de tongna muchung? Uansuk di, tinino jora belaino kesep se. Kaitor nono hamari khlaithung, nini nukhungno hamari khlaithung, norokno hamari khlaithung.